basadi ba gešo di sa letamišwa ke nna kgadi ya babi nako ele ya maeleši yona e fihlile. Polelo e re botse bja monna bo ka potleng, a e ka ba bja mosadi bjona bo mo kae? Ba bangwe ba re botse bja mosadi bo mo sefatlhegong, mola ka go le lengwe ba re botse bja mosadi bo ka morago go thwe nku go rekwa mosela. Ba bangwe ba re botse bja mosadi bo ka matsogong, go ra gore botse bja mosadi bo mo gohle, go ya ka gore na mo go yena go lebeletše mo kae ebile o kgahlwa ke eng. Ge e le nna ena ke dumela gore botse bja mosadi bo ka matsogong, gobane le puku e kgethwa le yona e bolela gore mosadi ka matsogo a gage a ka kgona go aga motse. Banna ba bantši bao ke šetšego ke boledišane le bona ba boletše gore bona ba kgahlwa ke legano la mosadi. Se se ra gore botse bja mosadi go ya ka bona bo ka ganong. Se a se re gore ba rata go atla mosadi, aowa, ba ra gore ba kgahlwa ke polelo ya mosadi. Mosadi ka mokgwa a bolelago ka gona go bontšha botse bja gagwe bo yena bja gagwe, go go rang gore ge e le gore o tloga o rata go kgahlwa molekane wa gago goba o rata go tanya monna yo mongwe, gona o swanetše go bala mantšu, o nagane pele o bolela. Ge e le gore o mosadi yo a bolelago mo o ka rego o kgaogile hlogo gomme a sa keko gore gona o ka šupa monna ka monwana. Ge e le gore o šetše o nyetšwe wa ikhwetša o nyafola monna wa gago, o bolela le yena o ka rego ke ngwana o monnyane, gona o tla šupa lenyalo la gago ka monwana wa šupa-šupa baloi. Mosadi o kitheeletša pele a hlompha molekane wa gagwe ka go bolela le yena ka tlhompho le ka boikokobetšo. Go tseba mang, ge monna a thabišwa ke seo mosadi a se bolelago gomme a kgahlwa le ke polelo ya gagwe, o ka bona ebile a subeletša seatla sa gagwe ka gare ga potla, a ntšha botse bja gagwe ka moka. Ge o sa kwe nna, gona o tla kwa dinonyane. Ke a leboga.